Tere hommikust ja suur tänu kutse eest sellel konverentsil osaleda. Saatsin ringi jaotusmaterjalid, need vaikselt liiguvad edasi ja kui ei peaks jätkuma kõigile, olge head ja lahked ja jagage oma naabriga, et te saaksite jälgida. Kui juhtub, et keegi mainib sõna meditatsioon või kontemplatsioon, siis paljude mõte liigub ruttu ida religioonidele, näiteks hinduismile ja budismile. Otsides oma ettekande jaoks PowerPointile kohaseid pilte, pidin otsingus täpsustama, et soovin kristlike pilte, sest internet pakkus sõnade meditatsioon ja kontemplatsioon peale kohe oranžis kuues idamaa munkasid. Põhjus, miks me kohe mõtleme hinduismile ja budismile, on selles, et paraku on mitmed uuemad kristlikud uskonnad meditatsiooni ja kontemplatsiooni osas pikalt vaikinud. Just kui kristlikus traditsioonis kui niisuguses ei olekski taoliseid teemasid käsitletud. On küll. Eriti askeetlikus munklikus traditsioonis on meditatsioon ja kontemplatsioon olnud lausa põhiteemadeks. Seega on konverents pealkirjaga Marta ja Maarja vahel kaemus tänapäeva kiirustavas maailmas igati tervitatav. Nii, nüüd tuleb ära õppida, kuidas see asi ei liigu. Liikus. Meie keelekasutuses on sõnad meditatsioon ja kontemplatsioon tihti sama tähenduslikud. Ning vahel ei olegi nagu õiget arusaamist, et miks eelistada üht teisele. Pisut teadjamad, aga käsitlevad neid kui järjestikuseid mõisteid. Meditatsioon on mõttemõlgutus meeltega tajutavate nähtuste üle. Just nagu Maarja, kes jättis meelde kõik need lood ja sõnad, ta reemata, mida karjased talle ütlesid, et mõtiskles nende üle oma südames, Luuka 2.19. Kontemplatsioon aga keskendub kõrgematele väärtustele, meeltega mitte tajutavatele, vaimsetele, intelligiibsetele reaalsustele. Just nagu ütleb Kolossa 3.2, mõtelge sellele, mis on ülal, mitte sellele, mis on maa peal. Taoline vahetegemine võib olla hea näpureegel, kuid tegelikult puudub igasugune konsensus, et kuidas neid sõnu tuleks tarvitada. Erinevad autorid kasutavad meditatsioon ja kontemplatsioon isemoodi, ning sestap ei oleks minagi eriti dogmaatiline nende täpse kasutusviisi osas. Küll aga väljendas Itaalia jesuiit Giovanni Battista Scaramelli oma müstilise teoloogia käsiraamatus sõnade meditatsioon ja kontemplatsioon järjestikust mõistmist kaunit. Meditatsioon on kontemplatsiooni ema. See teos avaldati 1754. aastal Veneetsias. Vahete vahel on kasutatud mõistet palve, meditatsiooni ja kontemplatsiooni katuse sõnana. Kui nii, siis meditatsioon on palve, kui inimese poolne püüe taibata Jumalat. Ja kontemplatsioon on palve, kui Jumala antav armuking. Minu ettekanne tuleb, kõik sai nüüd ekraanil. Nii, minu ettekanne tuleb Evagriusest ja siin on temast pilt, mis leidub Jeruusalemma Armeenia kiriku patriarhaadi kogudes olevas käsikirjas number 285 ja see pärineb aastast 1430. Pontose Evagrius oli 4. sajandi vaimulik geenius, üks kontemplatiivse traditsiooni põhiteoreetikutest. Tema mõtted juurdusid nii idakiriku kui ka läänekiriku teoloogias Johannes Cassianuse kaudu kuigi anonüümselt. Eile enne konverentsi algust sirvisin seal leti ääres raamatut Õigeusu vaimsus. Ja lehekülgedelt 81-87 leidsin peatüki tegusast ja kaemuslikust elust. Just sellest teemast, millest ma pean rääkima. Autor nimetab Evagriuse kaasaegset natsiansuse Gregoriust, ehk õigeusu päraselt püha Gregorius Jumala sõna seletajat. Ja seejärel liigub edasi ligi 1000 aastat hilisemasse aega elanud Gregorius Palamaseni.
Evagriost ei mainita, kuigi just tema on selle teguse ja kaemusliku elu eristuse taga. Tean ka põhjusi, miks ehk Evagriost ei mainita ja need põhjused ulatuvad tagasi kuskile 6. sajandisse, aga see selleks. Evagrios tegi vahet usuelu kahe etapi vahel, praktikee ja teoreetikee. Ega neid sõnu vist tõlkima ei peagi, niigi aru saadavad. Või kas ikka on? Häda on ju selles, et praktika ei tähenda pragmatismi, ideetut rügamist ja rabelemist, hõivatud olemist. Ja teooria ei tähenda kuiva, abstraktset mõttetööd, mitte millegi tegemist. Pigem tähendavad need sõnad usuelu progresseeruvaid faase, vahendi ja eesmärgi paratamatut seotust. Samuti ei kattu mõistet praktikee ja teoreetikee 100%-liselt õhtuma mõtteruumi mõistetega vita activa ja vita contemplativa, kuigi suures osas on tegemist sama valdkonnaga. Nüüd vaadake palun seda jaotusmaterjali, mis on võetud William Harmlessi raamatust Desert Crescents, see on Oxfordi ülikooli väljaanne aastal 2004. Autor muide suri ootamatult enne selle raamatu väljaandmist, mul oli au teda tunda ja temaga ka nende asjad üle vestelda. Diagrammis näete 3 kasti või ristküllikut. Ja igas ristküllikus on palju müstilist ja huvitavat. Aga hetkel palun koondage oma tähelepanu faktile, et on vasakpoolne ja on parempoolne ristkülik. Vasak on praktikee jaoks ja parem teoreetikee või gnostikee jaoks. Harmless nimelt kasutab pealkirjana gnostikee, kuna see vastab ühele Evagriuse traktaadi pealkirjale. Niisiis, arengusuund on vasakult paremale. Jumala sarnasuse taotleja liigub vasakult paremale. Parempoolse ristkülliku ehk teoreetike alaosas on ära toodud meditatsiooni ja kontemplatsiooni erinevus, ilma et meditatsiooni otseselt nimetatakse. Nimelt on kontemplatsioonil 2 astet või tasandit. Madalam tasand tegeleb looduga, see tähendab meeltega tajutavaga, ja kõrgem loojaga, mitte meeltega, vaid raatsioga taibatavaga. Esimene on meditatsioon ehk kontemplatsioon number 1 ja teine kontemplatsioon number 2. Asi on muidugi veelki keerulisem, sest kontemplatsioon 1 on omakorda ja nii öelda hästi platoonlikult jaotatud universaalide, see on paremal, ja konkreetsete nähtuste vahel. Aga see nüants ei ole hetkel tähtis. Oluline on taibata, et meditatsioon ja kontemplatsioon on teoreetike progresseeruvad alaliigid. Nüüd natuke lähemalt, et mis siis meditatsioon ja kontemplatsioon kui teoreetike progresseeruvad alaliigid endast kujutavad. Kreekakeelne üldtermin teoreetike tuleb sõnast teooria. Tegusõna theorein tähendab otsustavalt vaatama või siis üldisemalt millegi üle juurdlema, kaalutlema, vaagima. Seega ei tähenda teoreetiseerimine klassikalises mõttes mitte midagi muud kui ratsionaalse meele, ehk raatsio abil nähtamatute reaalsuste uurimist. Varakristluses levis aga teooria väär etümoloogia, sõnast theon oran, ehk jumalat nägema. Ja just see väär etümoloogia oligi ladinakeelse teoreeria vasteks, ehk contemplatio allikaks, mis tähendab siis jumala kaemuse saavutamise vahendit. Evagriuse õpetuse põhjal tehtud diagrammist näeme, et kontemplatsioon algab loodu üle mõtisklemisest. Kontemplatsioon 1 ehk meditatsioon. Diagrammist leiate märksõna fusike, esimeses reas ja samuti selle katusekujulise joone all. Kas kõik näevad seda? Niisiis, meditatsioon on seotud füüsikaga, mis uurib loodud kõige üldisemaid omadusi ja kristlikus mõttes kõige loodu seotust loojaga. Seega enne, kui kellekski saab müstik, peab ta olema kes? Füüsik. Ja igaks juhuks veel kord, et mõeldud ei ole täppisteaduse tegemist, vaid looja kohalolu mõistmist, kõiges loodus. Füüsik, kellest hakkab saama müstik,
taipab üha selgemini, kuidas loodud realiteedid annavad tunnistust Jumalast. Just nagu ütleb Rooma 1.20. Jumala nähtamatu olemus, tema jäädav vägi ja jumalikus on ju maailma loomisest peale nähtav, kui mõeldakse millele? Tema tehtule. Antiikfilosoofias kõrgelt haritud Evagrios uskus, et loodud maailmas toimuvad nähtamatud printsiibid, ehk logoi. Ja mediteerija ülesandeks oli siis avastada need Jumala loodud printsiibid, mis toimisid kõiges olemas olevas. Nii et nende kaudu oma mõtetega jõuda Jumala enesteni. Ta kirjutas ja vabas tõlkes. Jumal on oma armastuses loonud maailma kui vahendava nähtuse. Loodu on kui kiri, mille läbi tehakse teatavaks kirja saatja vägi, tarkus ja hool, ning mille kaudu siis kirja saaja saab selles kõigeks teadlikuks ja ühtlasi kirja saatjale lähedaseks. See on tema epistel number 5. Ühesõnaga, istud mere kaldal, vaatad loojuvat päikest ja mõtted ja tunded liiguvad tänus looja lähedusele. See ongi meditatsioon kristlikus ja kõige üldisemas mõttes. Veel kord, meditatsioon tegeleb meeltega tajutavaga, et siis jõuda meeltega mitte tajutavateni, suure tähega. Üks põhilisi meditatsioonivormi oligi pühakirja tekstide üle mõtisklemine. Ütleb ju Joosua raamatu 1.8, ärgu lahkugu see seaduse raamat sinu suust, vaid mõtle sellele päeval ja öösel. Pühakiri kui niisugune on midagi silmale nähtavat või kõrvale kuuldavat. Pühakiri kui meeltega tajutav realiteet ongi meditatsiooni üheks vormiks. Kui mediteerida kõikide nende lugude ja õpetuste ja tarkuse sõnade üle, mis seal kirjas, siis käivitubki kontemplatsioon, mis omakorda viib Jumala kaemuseni. Klassikalises keelepruugis tähendas sõna meditaare läbikaalumist või läbimõtlemist, enne kui otsustavalt tegutsema hakati. See hõlmas kordamist, endasse võtmist, millegi sügavikuti ja põhjaliku hoomamist. Ja just nii, mediteerides müstikud oma piiblit lugesidki. Aeglaselt, mõttega, pausidega, poolvaljult sosistades, sest häälega lugedes ei saanud ju midagi vahele jätta. Ja siis kuulsid ka kõrvad, mida tekst ütles. Sellises mediteerivas veerimises, mida lääne traditsioonis tundi kui lektio divinat, vormiti oma hinge, ellusuhtumist ja hoiak. Piiblit ei loetud informatsiooni pärast, vaid eelkõige formatsiooni, see tähendab enda kujundamise pärast, Jumala sarnasuse taas leidmise pärast. Briti poeet T.S. Eliot ütleb oma luuletuses 4 kvartetti kaunilt. Sa ei ole siin, et midagi tõestada, ennast harida, oma uudisimu rahuldada või ettekannet valmistada. Sa oled siin, et põlvitada. Pühakirja lugemine ja palvetamine ei olnud kaks eraldi seisvat tegevust, nagu meie ehk tavatseme arvata. Need olid ühe tegevuse kaks tahku, mis kuulusid lakkamatult kokku. Isegi patristilised hermeneutilised käsiraamatud, see tähendab teoreetilised arutelud, nimetasid palvet kui adekvaatse Jumala mõistmise eeltingimust, sest taipamine oli ju Jumala anda. Kas Jodorus näiteks seletab, et õige arusaamine ei tule ilma taevase kingituse ehk palveta? See, mis on suletud ja siin on vihje pühakirjal olevale kattele 2. Korintuse 3.14, see avatakse neile, kes paluvad. Nii kirjutas ta oma institutsioones esimeses raamatus. Nüüd peale meditatsiooni, ehk peale kontemplatsiooni number 1, tuleb kontemplatsioon number 2. Ehk kontemplatsiooni kõrgeim vorm. Siin ei tegeleta enam meeltega tajutava loodud reaalsusega, olgu see siis loodus või pühakiri, vaid sellega, tsitaat, mida silm ei ole näinud ega kõrv ei ole kuulnud, 1. Korintuse 2.9. Ja seepärast kasutab Evagrius siin sõnu teoloogia või teoloogike. Enamuse jaoks on teoloogia ehk akadeemiline aine, igavesti keeruline ja spekulatiivne, millega tegeletakse siis vastavalt ülikooli teaduskondades ja muudes uurimisasutustes.
kuid Evagriusel on midagi muud mõttes, kui ta kasutab sõna teoloogia. Ta peab taas silmas sellist jumalast mõtlemist, mis tugineb palvele. Evagrius defineeris sõna teoloog nõnda, et see ilmselt kohutaks pea kõiki teoloogia teaduskonnas töötajaid. Teoratsioone 60 ütleb ta, kui sa oled teoloog, siis sa palvetad. Ja kui sa tõesti palvetad, siis sa oled teoloog. See tekst oli ka muide kreekakeelsel ikoonil, millega me alustasime. Ühes pühapäevakooli klassis tutvustati uut noorte pastorit. Õpetaja ütles, härra X ei ole doktor arstiteaduse mõttes, ja siis lõpetas üks 6-aastane ta lause. Ta on palvetamise doktor. Ja Evagriuse jaoks oli siin kõik täiesti õige. Kontemplatsioon number 2 on eelkõige palve. Kuid see on selline eriline, sõnadeta, kujutlusteta, kontseptsioonideta, nii-öelda puhas palve. Mis ime asi see on, jääb täna paraku vastamata, ehk kunagi teine kord. Ütleksin vaid nii palju, et Evagrius osutas Moosesele, teoratsioone 4, kes pidi võtma jalatsid jalast, sest paik, kus sa seisad, on püha maa. Jalatsid tähendasid Evagriusele, figuratiivses mõttes muidugi, loodud reaalsuses saadud piltkujutusi, mille abil siis inimesed tavaliselt jumalast mõtlesid. Need tuli aga kõrvale jätta, just kui Mooses pidi jalatsid jalast võtma, enne kui tõeline jumala kaemus oli üldse võimalik. Kontemplatsioon 2 või 2 eesmärgini, see tähendab jumala kaemuseni jõudmiseks, on aga vaja tegeleda vasakpoolses ristkülikus nimetatud asjadega. Ja see järjekord on ülitähtis. Paremasse kasti lihtsalt ei pääse, ilma vasakus kastis viibimata. Mis me siis sealt teiame? Vaadake palun seda vasakut ristkülikut. Ilma, et pikalt seletaks, jah, need on kõik omaette sügavad teemad, näeme, et praktik eesmärgiks on igasuguste kirgede, kiusatuste ja kalduvuste, pathemata, võitmine ja vooruste taotlemine, teine rida. Lisaks on alumises reas loetletud 8 kurja mõtet, logismoi, ehk 7 surmapattu, nagu neid õhtumaal tuntakse, mis on siis organiseeritud 3 gruppi vastavalt 3 osalise hinge alajaotusele. Parempoolne tulp nimetab voorusi, mis peletavad minema neile vastanduvad pahed. Puhastusprotsessi ehk praktikeed, ehk askeetliku elu, ehk pühitsesu elu, ehk esimese ristkülliku eesmärk on jõuda staadiumisse, mida tähistab siis see keskmine piklik ristkülik. Sealt leiate sõna apatheia. Ja see ei ole ükskõiksus, see ei ole apaatia, vaid sõltumatus kõigest sellest, mis jumala poole püüdlemist takistab. Ent veel kord, tähtis on märgata nende 2 faasi praktikee ja teoreetike tihedat seotust, lausa vastastiku sõltuvust. Evagrius seletab seda esimese Moosese 29. peatükis kirjeldatud looga, milles Jaakob armastas Raahelit, kuid pidi oma südamedaami kosimiseks kõigepealt abielluma tema vanema õe Leaga ja veidrad vana aja kombed. Evagrius võrdleb praktikeed Leaga ja teoreetikeed Raheliga. Ja ta point on, et jumala kaemus ei tule ilma ettevalmistava askeetliku pühitsuseluta. Parem kast ei tule ilma, et edukalt tehakse. Kas või 2x7 aastat, nagu Jaakob, kõike seda, mida vasakus kastis tegema peab. Evagriuse mõttekäikudes on tubli annus antiikfilosoofiat. Platon ja Aristoteles kõnelesid praktilisest ja teoreetilisest elust, bios praktikos ja bios teoreetikos. Ja andke siin kohal andeks mõttekordus. Praktikee on askeetlik vooruste taotlemine, mis toob endaga kaasa sisemise ja rahu ja vabaduse, apatheia. Ja teoreetikee on meditatsioon ja kontemplatsioon, mis siis viivad jumala kaemuseni. Ühte ei ole teiseta. Mõlemad ristkülikud on ju suurema ristküliku osad.
Need faasid ei ole nagu algkool, mis tuleb lõpetada enne, kui saab minna keskkooli. Ja keskkoolis olemine, mille puhul võib algkooli lihtsalt unustada. Ei ole. Ka teises faasis olev inimene peab alati tegelema kõige sellega, mida esimeses faasis tuleb teha. Kurjade mõtete vastu tuleb jätkuvalt võidelda. Hinge ratsionaalse aspekti ülemvalitsust, ihaleva ja vihastava aspekti üle on jätkuvalt vaja tagada. Ja nii edasi ja nii edasi. Tegelikus elus on mõlemad faasid õieti simultaansed ja ainult loogilises mõttes on need üksteisele järgnevad. Praktikee toidab teoreetikeed ja teoreetikee valgustab, innustab ja annab energiat praktikeele. Kirikuloos on olnud aga küllalt neid, kes Marta ja Maarja abi, loo abil, see on Luuka 10, on jaotanud teoreetikee ülemsust. Ja pildil on Ameerika kunstniku Judith Fridgemani maal aastas 2009. Sellel kõigel on olnud kahtlemata omad filosoofilised põhjused. Ja Evagrioski oma proloogis Johannes Evangeeliumile leiab, et kontemplatsioon on midagi ülevamat ja kõrgemat kui praktiline toimetamine, askeldamine kõige selle nähtava ja maisega. Võib-olla on taolisel tõlgendamisel omajagu õigus. Kui tahaksin veel kord rõhutada praktikee ja teoreetike seotust, nii nagu Irina eile seda väga huvitavalt tegi, ja mida ju Evagrios sugugi ei eitanud. Ja tahaksin seda teha ühe eksegeetilise argumendiga. Luuka evangeeliumi 10. Peatüki keskel, salm 27, on sõnastatud kahekordne armastuse käsk. Armasta issandat, oma jumalat, kogu oma südamest, kogu oma hingest, kogu oma jõu ja mõistusega. Ja oma ligimest nagu ise ennast. Ja selles peatükis on kaks lugu. Üks illustreerib ligimese armastust ja teine Jumala armastamist. Marta ja Maarja lugu on Jumala armastamisest. Ja kas keegi oskab öelda, mis lugu või mis tähendamissõna illustreerib ligimese armastust? Siin on väike vihje. Paulus Hoffmann, Hollandi maalikunstnikult. Mis tähendamissõna see võiks olla? Paljud kuskit kostis midagi ja paljud noogutavad, ju te teate. See on halastaja samaarlase lugu. Nii siis, kui me loeme Marta ja Maarja lugu selle kirjanduslikus kontekstis, see tähendab Luuka 10. Peatüki osana ja loo algne kontekst ei ole meile teada, siis selle looga ei anna õigustada teoreetikee olulisust praktikee arvel. Vastasel korral teeksime tühjaks kõik selle, mida esimene lugu 10. Peatükis õpetab. Seega neid lugusid tuleb lugeda koos, üksteist täiendavalt, ning mitte eraldi ja üksteisele vastanduvalt. Tegemist on ju ikkagi kahekordse suure käsusena, kahe illustratsiooniga. Marta ja Maarja, praktikee ja teoreetikee, askeetlik pühitseselu ja kontemplatsioon on spiritualiteet. Ehk traditsioonilises mõttes müstiline teoloogia, mis tegeleb langemisel kaotatud Jumala sarnasuse taastamisprotsessiga, Jumala armu abil. See on teoloogiliselt põhjendatud skeem ja kaunis peen värk ning tihti teissugune kui nõuanded, mida lahkelt jagavad televisioonis esinevad popspsühholoogid, kurud ja nõustajad. Kuid eelkõige on see hästi ära unustatud kristlik õpetus, vähemalt unustatud uuemates uskondades. Ja sestap on nii tore, et me täna vähemalt korrakski saime sellest rääkida. Suur tänu!